Mwancho morigereria na gokwanire ande onsi asoberete ase marogoba ya bono chinsani ikomi chia bono marogoba, gaki nigokwarigania ase emesa y'amang'ana amaya eri nyare gokomanya gati yare togenderete gokwariganeria ayio ndache gokomanya ase enchera y'riboa gekoraga ensemo ya bono marogoba korende nigo nakwarigani toimanye ase enchera y'obweng'e chitariki nikomi na isato omotienyi omotang'ani omwaka bwe chilifu bibere na emerongo ebere na ebere nakwariganiri nkomanya ase obweng'e retirane nkorokwa Vincent Onyancha. Abana bodaboda korwa ase orogongo rwa Gusii amo ne chinsemo chinde bono nigo banyarire gotemba rigochi gwancha gotumekwa nabanasiasa Ekero torochia ase obochori obonene omwaka oyo iga, nigo batebire buna ase amatuko amange babe bagotumigwa nabanasiasa ase okoreta chiburabura ase emesangererekano, egento bono baborire abana bodaboda bande kwerusia na gweatanana korwa ase abanasiasa baria bakobasegeta gochi gosaria emesangererekano y'abande. Inche bono, ase ogotumekwa gochia ase esiasa, inche tindochi ng'a ninchi gwancha ase ogotumekwa gochia ase esiasa moono, ase eng'encho inche ing'e ntagete ng'etegemee egasi yane eye ngokora ya amagoko ane, ere eya maana sana ase eng'encho enchera ende nere togotumekwa ase enchera embe totachi tota totaeti toanche ase eng'encho intwe togwasa mono sana, togostrain korigia chibesa ase enchera enkong'u. Ne chimbeo buna chire para, in fact ngotema tore tatiga rende ntotagete gotumekwa intwe. Emiaka eye y'amayaga iga ntoroche ng'a abanasi abanasiasa nkoba barenge bagototumia, but with with buna etamu nabo okonya goki bokoira we have changed now. Totagete omwanasiasa oria obwate amang'ana amaya amaono amaya gocha ase abana boda boda, then we work with the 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 maybe omo omorai oyio okoboria chikura. Egento eki ntokeroche naende nkegendererete, abanasiasa bagotumia aban abanto ba boda boda bobe. Naende babeire bagototumeka ase engaki entambe. Lakini bono obochori obo bore motwe, ntagete gotebia abanto ba boda boda bonsi ng'a, omonto ogo ogotagete gochi gototumeka bobe, tigana nere pi, tama tama bota tama mono kabisa, otigane na abanto aba bagotaka gototumeka, tokore esiasa yaito ase enchera endonge, ase enchera ebwenerete. Egento ki naachia abana boda boda bonsi pi ase babeta. More especially ase etown eye yaito, ase omwana bo omwanasiasa oria oreche ogotaete gogotumeka in a bad way, oyio motigane nere. If inwe ne chibesa okoria egwe ebesa karia, genda okore ebinto binde ebing'ao. Nigo chingaki echio abagaaka banyarire bagosemigwa koeneki buna ekero bagoetera emechando emenge nkonyara are gosanga nabairi amo nabasani ribaga ri'okwerusia obogima. Aya nigo akorekana ekero ekeria omokonyi bw'omocounty commissioner Wilberforce Kalonzo anyare koumera Abagaaka, agwo gwatwara omosangererekano ase ebaraza y'abagaaka, na gokwanera amange ekero keria abagaaka banyarire gosemigwa mbabase goita ribaga erio gosanga nabande. Kijana akikua, definitely kijana baba, kijana atakuitisha shamba yake, na akikuitisha shamba yake lazima ukae chini kama baba muongee. The communication between wewe na kijana yako ikuwe ni kitu ya kufurahisha. Wacha kuambia kijana, kijana wewe bado. Kijana kama ako tayari kuuza hii shamba, mueleze advantage and disadvantage ya kuuza hii shamba. Akiuza hii shamba anunue pikipiki leo, aendeshe hii pikipiki wiki mbili, wiki pikipiki imeharibika ama amenyang'anywa. Finally atarudi wapi baada ya kunyang'anywa hii pikipiki? Mueleze uzuri na ubaya wa kuuza shamba. Hii shamba ni kitu yenye itamsaidia maisha yake yote. Sasa wacha kubeba panga ama wacha kubeba kiboko kudiscipline. Wazazi hawatuongelezi, wazee hawatuongelezi, wale machiefs hawajaweka mabarasa ya kuongeleza wazee na vijana wa fulana, hawajaweka seminars ili tuweze kujua ni nini ile ambayo imetufanya sisi kama wazee tupaki peke yetu. Sasa ingekuwa vizuri bwana DCC, ingekuwa vizuri pia ikiwa hivi tutengeneze chama ambayo ni ya wazee. Kwa hivyo naomba sisi kama wanaume tukiwa tumeoa ama bado hatujaoa, lazima tuwe na uhusiano mzuri na jamii zetu. Ikiwa umeoa, uhusiano wako na bibi yako pamoja na watoto wako uwe bora zaidi. Ikiwa haujaoa, uhusiano wako na wazazi na familia yako kwa ujumla uwe ni uhusiano mzuri. Kwa wale ambao wana familia, tumeelezwa hapa tutenge wakati wa kukaa na familia zetu. Pesa zetu ambazo tunazitafuta siku baada ya nyingine tuzitumie kuimarisha familia zetu. Ikiwa una watoto, chukua muda uwaelekeze. Kwa kizungu wanasema mentorship. Kwa sasa vijana wengi wamechanganyikiwa kwa sababu baba zao hawakuwaonyesha jinsi ya kuishi kama wanaume. Na ndio unaona vijana wengi wanafikisha umri wa kuoa na hawaoni haja kuishi maisha ambayo tunaweza tukayakimu. Tusitamani maisha ya hali ya juu. Hiyo ni moja ambayo imesababisha wanaume wengi kujinyonga. Ikiwa mwenzako amenunua pikipiki, unataka uwe na pikipiki. Mwenzako akinunua gari, unataka uwe na gari. La, huwa tunaambiwa binadamu ni kama miti msituni, miti yote haitoshani kwa urefu. Na okoniwa gwechikobia ngati yobonchoreria bange nyarere bagokina na borobwo anene ase omochie obosongo homosa mobwate emiaka ose okorora obonchoreri obwo ase emiaka emerongo ebere na etano etato omanyekante buna Popo Chanda nigo egokeretie okoni gwechikobia nigo chingaki echi bobwate bire buna korwa achagete gokora obonchoreri obwo nigo ase amatuko abwo iga ebinyi bia COVID-19 biarorokana goturubania obonchoreri bwaye buna abaonchoreri bande ase nabatebire buna nigo agokerete obonchoreri obwo kobwatekana igo bokomoeng'eria yaye ya kera rituko. Nchasa amarieta angoro Popo Chanda korwa risuneka enka ya bunyanda emeremo eyane nabo ndoche buya korwa nanyansete korwa omwaka bwa elfu eyemo simikianda yani 1996 ndoche nanyakora esaidi ya emiaka emerongo ebere ang'e na etano etato ngokorera iga ase ensemo ya Aga Khan emeremo yane nabo ere buya ndoche nabo endete gonsukia nero ndoche ng'endete gona gosukeria efamiri yansukeirie abana ng'ona kobasominde nabo na efamiri nenderete kogenderera. Bono egento kere ororo ndengi na emang'ana aya akoro nagera aka affect egasi yake noe kere nse nkona gotema tema tore. Na asa amatuka mange baria bakorigia ebirogo bia oborayane na ase orogongo rwa Gusii nigo yaberege ekororokana buna igo bakobekerwa chigutwa nenara egenderete koenekiwa na koira emeri mono ase ogotaka komanya egekoirera abanto aba kobekerwa chigutwa omo oyomo ase baria bare ase ensemo eywo kwabekera abanto chigutwa Samson Nyamoko kwandeng'ana eywo na koerera na aseki abarai baria bakorigia ebirogo ase orongo rwa Gusii barorokane kobekerwa chigutwa. Watu wanasimikwa ama wanawekewa mikono kwenda kuongoza wengine. Sisi kama Wakisii tunaamini ya kwamba mtu kuwekewa mikono lazima kwanza wazee wamwangalie tabia yake, mwenendo wake, vile anajishughulisha na mambo ya jamii hiyo, tabia yake sana sana ndio wanaangalia. Kama watasema ndio, wale wazee, si kila mzee ambaye anaweza tekeleza jambo hili, ni wale wazee wametengwa, ni wale wazee wenye heshima, ni wale wazee wanajua mila na tamaduni za Omogusii. So si kila mtu, na jambo hili linapotokea si jambo la kimchezo. Kabla uende katika tendo hili, lazima kwanza mwenye mwenye anatekeleza jambo hili awe amejulikana, awe ametambulika na Elders Council ya Omogusii. In every situation, every society or every community must come up with who is going to take care of their needs. There are so many things that a leader should do. Should look at the welfare of its people, should look at how the economy of its people should prosper. Because if